TC Network ground report ve jouse amasapen in chibai kahin bol uve. Kei min ahile Thinthang Haokip, cameraman Boisim Mangte. Tuni kho Friday, 5 April 2023. Tuni TC Network ground report na ihin vet ding u chu ahile Chandel Gunpi area le Lamka Kuki chate kiloikhomna dinga Chandel Kuki Chief Association hon nasatah a angaito uva phat masa langa pat a gal hung um jou a pat a kikomtona ding aum theilou phat na last upai a angaito u alei sipmu vetlhahna ihin nei diu hintin, amasapen a kahin seinom chu ahile hiche Chandel Gunpi area Gun vadunga lei kisem hi hoilai lai, hoilai lai ajot diham iti ahile Lamka a pat a Chandel aban le Tengnoupal, Moreh aban le Tengnoupal, Moreh aban Kangpokpi changei ahilouleh Ukhrul District, Kamjong District changei kijop matna to thei dinga ring road iti diu ham, Kuki chate a dinga international road bridge ahin sem u, ahin ngaito u hi tuni kho a iga ve uvin ahile pachat umtah ahiuve ti chu nasatah a kahin seidoh nom hintin, ga het kit thei dinga chu chulai lampi ahin semdoh uva le Moreh International changei a ahilouleh Myanmar, Burma gamsunga eimi chate chenna gavilna thei changei hiding ahi ti chu amasapen a hetsahna kahin nei kit hintin, tuni kho a alei project u hi iga ve uvin ahile Meitei government, Manipur government toh ikikhen nau hi kum khat ahung lhing got tan, lha 11 ahung hidoh tan, igal u chu hung thip ta henlang ahilouleh igal u hi achop dehduh tabangin hung um ta jongle tuni kho a hi Chandel Gunpi area Kuki Chief Association ahilouleh Chandel a Township Development Project Committee hon ichan geiya pan ahin lah uva hitia hi lei semdohna ahin nei diu ham ti, ahin nei u ham ti hi iga ve uvin ahile tuhin construction asem pat til laitah u ahin, asem pat til laitah u ahi vangin government project ahilou jeh in crore 3 crore 4 a kichai thei ding lei mimal in ahilouleh haosa themkhat kiloikhom ahilouleh development committee themkhat kiloikhom, private a kiloikhom hon hiche tobang ahin gon u hi tuni kho a hi thil lamdang tah ahin, tuni chan geiya Kuki chate in hitobang lei hi isem kha naipouvin, eiho a dinga jong history record khat hung hi ding ti chu amasapen a hetsahna kahin nei hintin, hiche hi eiho a dinga apoimo dandan chu i lifeline u jong hung hi ding ahi e ti chu hetsahna kahin nei kit hintin, tuhin Gunpi area a hin, Gunpi vadung a hin, Gun vadung a hin lei khat chacha akido kha naipon, lei jong akido naipoi ti chu amasapen a hetsahna kahin nei hintin, akido naipoi kati chu Sugnu lei aumin hijongle Sugnu lei chu Meitei ten atoupha uvin, tuni chan hin a Lamka ahilouleh Lamka le Chandel District, Tengnoupal District, Moreh lang aban le Kangpokpi District chan geiya kijopmatna thei ding hitobang project, development project hung kisem hi thil loupi tah ahin, tua hi asem u foundation akipan tan, tuni kho in athah jom uvin, inauguration ho jong in jou chun akichai chan in, hahsatna tampi toh u jongle amaho hin lunglha louva apan dat jing jeh uva tuni kho a hitobang foundation ho hi ahin gon jou u hin, hiche hi ban neicha vetlhahna ihin nei kit nalai diu ahi ti chu hetsahna kahin nei ahin, tuhin vetlhahna ban neichan ga nei jing ute. Tua imu nalai u hi leingoi kilahna ho ahin, aban chat khu farm lei, masanga imu farm lei kibolna ho ahin, chulai lah hi in jou phat le main road lampi international highway ti ding ham, highway thupi tah hung hi ding ahin, tua project gon u toh bah le tuhin CSO, Kuki chate langa civil society organization chom chom hon jong nasatah in panlahna anei uvin ahung velha jing uve ti chu hetsahna kahin nei kit hintin, chulai a hin akhom tunna ding ho, akhom tunna ding, a pillar sunna ding ho jouse hi akikhot chai tan, tuni kho chun themkhat na atong uvin, abanin boina anei jeh uvin, program ho anei jeh uvin, tuni kho hin atong jom hih uvin, hijongle chulai hi hoitah in akikhot lha tan, aban le thih ho jong nasatah in gari in, Tata in alhoh kit uvin, thih ho jong amun a hung lhung gam tan, thih jouse jong aban le akhom khot keu keu hi eima mimal bol dingin ahithei pon, poklen ho ajah uva nasatah a akhom, akhot chai uva tua hi asun ding bou kivat ahin, hiche ho kangkang in gave ta. Chulai hi pillar masapen ahin, hiche hi Gunpi area, Chandel district langa kaum hon ahin, aban le hiche vadung kan khalkhal hon ahile, eiho Lamka district, Churachandpur district hung hi ding ahi ti chu in het kit diu hin tin, tuhin tulai tah hi gun vadung aneo lai tah ahin, hiche aneo lai tah ahi jeh a hi tulai tah a asem chai lou uva le, in jou le tui hung len hen lang hile, lang chan chan an phah phat le, ana toh hi che jom thei lou ding ahi jeh in, tulai tah hin akiha bol uvin. Thu kajah dan in lha ni lha thum kah a sem chai ding in jong planning ho agong uvin, chulanga achunga lei a ding thih ho jong lai hon abon in lhingkei in akoi uvin, lei hi hung sao tho ding hile akilom in, achunga do ding, anoiya do ding abon in thih akoi soh kei tauvin. Hiche thih ho hi ahin, aban le thih lhohdoh nailou jong tampi aum nalai in, chu jouse jong khon lhoh diu laiya anopna khat chu ahile, leingoi ho ahilou le song ho hi vadunga hi aum dansa ahi jeh hin themkhat hung nom jep in tin, asem lampang hi hijongle tua angaichat pen u hi cement ahi jeng in, ipi jeh inem tile hiche sirou leingoi kiti ho jouse jong chu laila hi kimu ahin, angaicha pen cement ahi ti chu hetsahna kahin nei kit hin tin, tuhin amaho langa pat a information kimu dan in hiche thih ho jouse jong akikim tan, aban le leingoi jong langa hi aum den ahin, aban le song angaicha jouse jong vadunga hi naidan thei ahi nalai in, tua angaichat pen u chu cement ahi jeng in, hiche hi gun vadung lai tah a jong hitia hi swimming pool tobanga pillar sunna ding, khom sunna ding hitia hi akhut u, akhut doh u ahitan, chulai a hi cement ahin sun diu, pillar ahin sun diu, hiche pillar a pat a chu hung chal toto ding ahin, hiche gun vadung a hin eimite kho toh kijop matna, eimite gam hi alen a len hin a population hi 90,000 val lang ahin, Aadhaar card kikap dungjuia chu, voter list dungjuia chu iga ve uvin ahile, hijongle chulai eiho kikah kijop matna ding lampi aumlou hi pohnat umtah ahin, hiche hi ahin sem chaichai uva le Moreh lang che jouse jong chulai lampi a pat a hung che diu ahi ti jong chu hetsahna kahin nei kit hin tin, chulai kah hi, chulai tui lonna tah jong hin jou phat le pillar sun ding ati kit nalai uvin, aban le agal langa jong khu pillar sun ding akiti kit nalai in, tui hi hat deu a kan pal ding ham? Ha? Ka pal jou dem? Tui hi tu aneo lai tah ahivangin ahat kai thim nalai in. Hiche Lamka lang, Churachandpur district lang kaga galkai hon ding. Aban le kahung hung kit hon nalai ding ahin. Chulai a khu pillar khom kisung vatlou khat aum in. Hiche jong khu iga kapdoh kit diu. Akigon dan u. Tuni a program man dan ho jong hoitah a vatlhahna ihin nei kit nalai diu ahi e. Tuhin akisei, isei ma bang uvin gun vadung aneo lai tah ahin, tulai tah ahi, tulai tah toh bang bang jing henlang vadung hi neo henlang hile, lei jong sem ngai behseh lou ding ahin, hijongle, in jou phat le winter season hung kipan henlang hile, lei hi nasatah a hung poimo kit ding ahin, chuphat le chun gari in jong apal jou talou ding, mihem in jong kenga apal jou talou ding, kong neo chacha, Bijang muna, masanga ground report in ivet tabang uva chu, ihung kitol kit u ngai ding ahin, hijongle tu phat lai tah ahi, pal thei, tui aneo lai tah ahi jeh a chu, asem gangchal got u ahin, hiche hi, tu season a sem chai lou uva le, winter season, gojuh, rainy season iti diu ham, gojuh lai tah le, chuh lai tah le hin, ihung genthei kit diu. Neh le chah kithah tona keu keu hilou a, aban le, masanga chu in imu ma bang uva, gojuh lai tah a chu, a gari ho, eiho Lamka lang side a koi uva, amaho konga kitol ji uva, hitia chu genthei tah a hinkho ana man u ahin. Chu genthei tah a hinkho amanna jouseu huhbitna dinga hitabang lei, bridge project kibol ahin, hiche hi gavet dingin lei hung kido hen lang hile lei hi asang asang ding, asao asao ding hung hi kit nalai ahin, masanga Sugnu lei Manipur a dinga asaopi ana kiti ma banga chu hiche hi tua jong hi a project u hi maiya mai ahipon, eimite project ding la dinga vang alenpen hitale akilomin tu gal laitah a hichan geiya ana tohgon u athilgon u hi aloupi in, hiche jeh a chu tuni kho a hi TC Network ground report na hiche a lei foundation bol ho ihin vetlhah u ahin, hiche hi jinga pat a khu kipan paipai diu, hiche lei semna hi anei jom jing peh diu ahi nalai e ti chu hetsahna kahin nei hin tin, hiche achung lang la, achung chan a khu Lamka lang Gunphang chan a gari lhai ahin, achung langa lampi ho jong khu Moreh lang ahilouleh Tengnoupal lang Chandel district ajot ding uva le abon uva Gunvadung apalsoh kei u ahin, hiche anoi langa khu chesuh paipai a Bijang ahin, aban le noi langa Kongkaimun kiti na langa khu gari hiche achunga khun khatvei kakap ti lai pat. Chulai hi tulai tah a kijopmat tona Lamka toh Chandel district a Gunpi area Kuki chate kijopmat tona lampi ahin, ahin tulai tah vang chu muntina twineo ahi jin muntina pal thei ahin. Hiche jeh a hi tulai tah hi boilou. Tua hi chu hung kipan hen lang hile hung boi pan ding ahin. Hiche a project gon u hi hiche lampi lhangchat hung hi ding ahin. Lei hung kigon dan hi lailah tah a hi hung sohdoh ding ahin. Chulai a pat a lang khu gavet dingin maimai ahin. Asao lheh jengin project neo ahipoi ti chu avel a hetsahna kahin nei kit hin tin, tua masanga chu galangpi a pat a khu hung che ding, hiche lei project kigon dan momo chu chulai lampi tah a hi kadinna hon tah a hi hung sohdoh ding, chua chu hung ki complete bep ding ahi tina, hung ki complete bep ding ahi nalai in, hiche jeh a chu alei project hi thil thupi tah jong ahin, aban le tua hi gun ahung kipalna chu aneo loi ahi, aneo ahi nalai vangin, chusanga neo jo jong aumin, hijongle anoi langa ho chu alen a len kit ahin, alen kati dan diu chu twi thuh ahi nalai in, gari a pal jou louna jong mun tampi aumin, gari a pal jou nana hi gari in akipal in hijongle atamjo hi gari a pal jou lou ahin, amaho hin akhol khol uva lailah hi kipal hen lang hile gari in jong pal jou pen inte ti gel dan ngaidan anei jeh uva lailah tabang ho hi gari palna dinga ana sem uva tuni kho a hi gun kipal galkai a gari a kipal jou ji ahin. Masanga chu ilut dinga hile gari gal langa kikoi a, eijong boat a kitou a gakilutna, ihung kile phat le boat a hung kile tou a, aban le boat charge kipe a gari hin kitol thei bep ahin, hiche chu lai a chu aban le lhang langa Kongkaimun atina uva khu gari Eeco van ho ahiloule Bolero ho hi gari len tahtah in Chulanga, noi langa Kongkaimun atina uva khu gari Eeco van ho khu khatvei gari len in komgal chan, gungal chan apohdoh ahile 2000 alauvin. Hiche charge ho jong chu umtalou hel ding, aban le chulei ahung kisemdoh doh le langa lampi jong khu a value hung nem jep ding, aban le Shaktiman ho pohsah jong ngai talou a, eima gari neocha cha jong cycle chan geiya, Chandel, eimite Kukite chate chenna gam iche nom a le cycle kisan, keng kisan a, niseh phat seh a, iche jing thei diu ahi ti jong chu ini het ma bang uva hetsahna kahin nei kit hin tin, tuhin ga het dinga chu noi langa khu gun ipal dinga hile, gari Shaktiman Tata alen ho chunga khu gari kitoldoh a, aban le a gari chun vadung pam chan ipohpeh a, vadung pam a pat a chu eiman kitol kit ahin. Chutobang hahsat genthei ho jouse suhbeina dinga tuni kho a hi Chandel Kuki chate ahilouleh Kuki Chief Association hon hitobang planning, town planning project ho toh kithoa hitobang ahin gon u ahin, chu jouse hoitah in support utin, tua hi ban neicha a, lamkai ho laiya planning bol ho toh kihoulimna ihin nei diu, itobang tohgon anei u ham, ahilouleh Project Township Planning Committee Chairman pu toh jong, Pa Tongthang toh jong kihoulimna ihin nei diu, aban le Molnom, K Molnom haosapu Pa Tonglal toh jong kihoulimna ihin nei kit diu, amahon ichan a chai ding atiu ham, ichan geiya hiche project hi chelha dinga agon u ham ti ho jouse jong amaho kamchang tah a ini vet diu hintin, hiche TC Network ground report hi ana ve jom peh dingin temna kahin nei kit nalai uve. Campaign hung bol le vote kipe tu na ka hello lai cha. Lamka lang CC 26. Chandel lang hi 19. Amen. Hiche in bula khompi in song khat ka doi ati. Hichun tuni hin ka ngaito le. Tulai. Dong, dong mo le ka lu ka na dinga. Ati le in do va hi. In kitu hi. Kitu dan le hi. Bible Old Testament na ko dan le. Yo te ka ni sum ya thupi mama. Ki sum ki ho jouse a bon ki a ki nei. Ki ho jouse te ka hin a vel vel in tin na kai le he. Chi chu hin tin e pian la Pathen thu jong. Sao ta tuni hin se la tau tin e pi jong le. Chulai an tong hon nan ko theina diu. Hello le. Tuna hiche kin a houlim te ho jouse e houlim theina diu hin. Pathen thu a hin phongdoh u tin, hichan chu ngang kati. Ahi pi jong le taona khat kaman ding ji hin. Mipi ho hi lai nom ding lang. Kei toh langa lamkai khat hin, hiche lai hin. Lamkai pa ti keiho, mipi tina toh khum min lang na. Keiho chong lai hin. Foundation. Chu ka bol ding katin, kong kile phat, taona kaman cha le kei program chai ti hin. Lamkai khat. Gola khat chu bol in. Pakai kum 2025 tuni hi. Ala lha tarik la. Tuni Friday ni hin. Chandel le Lamka kijopna ding, Tengnoupal, ahilou le Kangpokpi kijopna dingin, chulai lei hi, Pakai lhacha keima, Reverend Letkhongun Haokip in, hiche hi, atulou hi, tuna masa pun thei hitai, ti phatchetna, hiche hi, Apa toh, Chapa toh, Lhagao Theng Pathen mina hiche hi kasun ahitai. Ka beng u te. Hallelujah. Be khat tu dang ta in. Ka hinkho uva melchih ding khat. Khang hung dinga jong ka tu ka cha te uva ka sei ding thil khat tunia. Hitabang kino hondoh theina phat pha neipe jeh uvin Pakai na koma kipa thu sei le min theng kahin thangvah ahi. Pa thangvahna le chawihoina nangma hung chang tan. Tuni nga kitong thil kibol hi lamkai hon jan khovah uva lungthim agel uva, sun nilhum kei kei a chol le nang tah lhei uva, Pakai area mipite jong ijat ham khat vei kalung u lhadah a, thasea muisea kap a um, kom lungsang uva Pakai, keiho phat gon hin tilouva nangma phat alhing phat a nangin tuna hitabanga foundation ho dinga Pakai Pathen, hitabang ho hin phudoh theina dinga alut ding ho jouse kahin bol thei ta jeh uvin Pakai na koma kipa thu kasei ahi. Tunin le tan Pakai chulai a natong thil kibol khu thing le son jakai jouse khu nangma na pan louva le aboncha ahom ding ahi. Hichun Pakai nangma tah Zion kulpi indan khompi nahi banga, hiche lei kibolna a khompi a Pakai nangma hung pang dingin na koma kalhan ahi. Tunin Pakai hiche lai a na hin tong ding ho ahin, ahin vesui ding ho ahin, gamvaicha kahiuvin, hahsa kahiuvin, mun chom chom a unaute hon panpina eihin pe ding ho ahin, ijakai jouse ho jong nangin Pakai phattheina boh din kahin taopi nahi. Tunin Pakai hiche natong kitong thil kibol ding hi Pakai Jerusalem houin kisuchim a chun Ezra le Nehemiah in hitabang Jerusalem houin asah laitah jeng u chun, Judah mite, Israel mite sungkah jenga jong hiche houin kisa chu sahchai louna dinga alhemchavei a mi tampi um ahi. Kitiho tobang Pakai, keiho society a kon hen lang, ahilouleh mun dang dang a kona jong thil tampi boina thei hung ding ho jong Pakai, kakimaitopi theina diuvin nangin lhagao a eiumpi din na koma kataovin ahi. Hiche lolhinna dinga tunia haosa upa ho, nute hon, chate hon anei kham kham u kilhena maicham ahin bol u jong Pakai, kapu Abraham ataona nasanpeh a, hita chu Pakai Pathen kapu Elijah maicham nasanpeh a, Baal themgao ho 450 jen tha a um a, Israel Pathen, Yahweh Pathen chu loupi tah a kichoisang tabang tunin kamasang uva kanoh diu boina ho jouse hi noh galkaina maicham gimnamtui a neisanpeh diuvin Pakai na koma kahin lhan ahi. Tuni hin thil ijakai jouse ahung kona nangma nahin, akile kit ding nangma nahin. Nangma loupina kilang jing in lang, thilsoh ijat jouse nunga jong hi lhasam lou hela nanga kadin jing theina diuvin tunin nathu kasimdoh ho, phattheina bohpeh uvin nang hitan tia, loupina thangvahna, sena phatna jouse nangma kahin peh a, ijakai nangma thu thu dinga hatchun pen Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Hilanga ho, area sunga gunpi le chief minister lamkai ho ahin, chulai leidona lamkai ho ahin, eithei dinga lungset tah in, tua, inampi le chief duty post jouse a cross gun kitahna. Hichepa khu, hilang gal hidam, Kilang gal dam kha vang hin, hiche cross lim hi na tahpeh uvin ti hi ken tunia hung ho jouse thakhen a hi lamkai ho koma tepna kanei hi. Hiche hi i talou kho in, tuna hi kei jong hiche katah hi, cross symbol hi tuna hi vannoi pumpin eiho Christa tahsan kahet na jeh chun, hiche i tah ding hi tuna hi kadeisah ahin. Ala neopin kahin, jongle lhacha khat hin a, pate kihong sanga, kin i bolnau va hin, alhin lou, Pathen i suhbulhit uvin tin, Pathen lungdei bol kha u chun i pan boncha in phatthei boh pi tauhen, kakipah e. Lei in semna diu song, in tunna diu, ama i bolna diu lhandohna, Pathen mina in leipi ta jin ama jal in Pathen avel in thangvah kit in e. Tuin abanin, speech ti chu phat chomcha jongle houlimna ding Township ma Chairman Pu Atong Haokip in asei ding. Hiche masanga Township hi themkhat kaga sei nom in, alamkai ho um jing chun. Township tina mijing pen khat chu kasei nom in e. Chulanga hi haosa hoi. Gal le tol in nei phat nauva chu mihing ho hin amun chom mun chom ajot tai. Ahile chu Chandel district a chu eimi ho gam ahi vanga chu, Kuki Zo chate gam ahi vanga chu, tua hi mi i voter u le ami ho hi lamka lang ngan se nam phat na hi. Haosa hin, haosa hi sumang ute ti hilouvin, agam u hi donate an bol. Donate an bol uva, haosa kium talou ding, haosa kivaihom lou ding, township ma i kivaihom hi. Hiche a in 1000 i chensah thei uvam, 500 i chensah thei uvam tai. Haosa hon ama ama kiphalna dungjuiya chu donate an bol diuva chu, keiho hi township in lhen uva. Hichu township ho chun agam a development ti mai u te. Hichu kahin boipi u ahi. Hia chu pute pate hon nei ne them diuva, avela kahung tao kit e. Hia chu hiche lei hi i sem lou uva le hichu township ho chu kiso thei lou ahi. Mi ho chu cheng thei lou te hi. Akhut te lou vacha banga lenggal kai thei lou ahi. Hia chu i chena diu pa hi, hiche lei kisem hi ajeh atam atam ahi. Hijongle jou achaina la themkhat kasei ta. Ati, hilang township ding kasei na chan chin tin, tuin Pu Atong Haokip in, township chairman Pu Haokip na, Amasapen in phat pha eipeu Pa Pathen chu kathangvah in ahi. Hiche gamsunga um haosa upa ho, pi, nungah, chapang ibonchauva, tuni nikho, hiche kin gon te ho hi, i op thei jeh uvin, nangho chunga in, lamka langa kona hung loi upa ho, MPC lamkai ho hiuvin, amaho tahsa tah a hi tuni nikho hi, mit tah uva hung mu a, thil bol mu ho, hung mu hi, kipa umin, amaho chunga, asim dun chu, hung in ahi. Nohphat set chu na hi lungin nagel uva hi, hiche nikho hi lungdam ta hiu ti. Tahsan lal thima kium ahi, ti tahsan na. Ladong a sepai lamkai ho, AR ho loi jong hung thang siu, eimi ho jong chu, i lunggel kibahpi lou um thei nalai hi. Ajeh chu ipi ham iti ahile, i donna mun hi alempen a kigel pa hi. Adeisah lou themkhat chu um ahi. Hichu mihem lungthim kibah louna ahi jeh in gel them u hitin. Ama dingin kagel poi. Hichea chu hiche lai thil kigo hi nam gal nei phat uva hi. Nampi go a kigel ahi lai. Ajeh chu hilai a cheng ho seh seh hi na kingansei nom tapoi. Nangho a pansa hi na kitong jo ahi ti kasei doh. Moreh lang chena ding, Tengnoupal lang, Chandel lang ho chu kigalkai na ding na, hiche lampi pa hi. Hilai a cheng ho sanga hi, pam lang ho dinga khoh cheh jo ahi na. Hichu keihon kagel uvin. Chulai hin Township Committee khat isem doh lou uva le, hiche a isopi ho, amun a cheng ho lungmong jou lou ding ahi. Athao lhasam ding ahi ti jeh ahi. Hiche ahi din, Loipao Tonglal, ama jong pat halan lai na. Ama sisa kipah sa hen lang le, akimvel haosa chan khopi lunghang khan ti. Na, ko jong podoh dan kamu. Hiche ho na kinungton ho kimu na le, i thanom u. Hia chu chulai pan hin dinga chu, Township Committee khat sem, Project Committee khat sem tau ti. Pathen phatsah le mun chom chom a kona jong fund hung thei a kikoi thei a hung le, ilunggel in hung thei inte. Hiche vai ngaito pen u chu ipi ham itile, eihon chulai khu ipalgal kai thei tapouvin sugnu lei khu. Hiche sugnu lei khu ipalgal kai thei lou jeh uva hin khatvei amasapen a ilhaso tah jeh uvin, aum ho acheng det tauvin na, akinodoh thei tapon. Hia chun hilai a hin sugnu khel chu lai sem tau ti kiti. Sugnu khel lai hi mi a pot tho behseh ang chu. Khat a dah sung ha lou min tin khat ngai ma jong asei doh kha um mai thei. Jong ti hetthem diu vin. Kahin ti nom kit uvin. Hia chun hiche pilhin teitei na ding ahin, pan hung kila in, chon jong, chon hin khat khat koma hin akitauvin, YPA ho hin, YBA ho hin, aban MPC hin na. Tale Boreh lang Tengnoupal District Inpi te ho koma akitauvin, Mizoram langa jong na. Hiche Pu Rothang le Lhatmi hung chunga chun, hitobang program kadei uve, nang amun he nahi jeh chun, hagam a um nahi jeh chun, ti kasei ama alunglut in na. Nang jong nasei theina khat a isei. Chea hin asum le pai hi nakisei tapon, a material a hi hol ding kiti. Ajeh chu sum chu min lakh khat eipeh a le, ache le vale chun 10,000 bek sumang ji. Hia hin material chu eipeh uva le, bag 10, bag 10 eipeh tauva le, hiche tolna ding chu pocket kihol. Tin sang nin hon a kidang kasa in. Nilhah cheng vang le, hiche neh pa chu isem talou dinga kasei ahi. Nilhah le neh khom bol tau hitin, nana gon u jong le, akihou ma ti tobang kajah jah kasei ahi da. Chan chu kisa poi po tin. Program phatah ichai uva le, akile thim kilen dim na toh. Vinu holon kive intin. Hichun um u hitin, thil hi sei banga chu nampi thil ahi ti kigel a, WKZIC mina kona, hiche lang side a kona hina, World Kuki Zo Intellectual Council le noiya jong chu kitong kitna chu kibol jouse, hilai hi kinga soh kei bouve. Lekha jih thei kijih in hiche chungchang thua kijih jong hi khulang hung lele hi. Alhunna dinga khu 2000, 3000 ngai hin. Apu thei thei kipui in, amun alhun thei ni chu miho hin ana tadoh kit uva. Alhunna ding chu lhunsahna ding uvin na. Akibol in. Keiho loi hi, lungthim a ta hi kipei a, computer toh, laptop na, printer mai a hi kium a. Ta chu kabol jing uva chungchang a hi lai din, Secretary General Chunglin. Ama hi, ahi ding kit a kimpin a pangin na. Ji ding khoi ding hen lang gel ding ama hi. Ha, manchah pen in. Chima ichimchah mei thei u ahi. Ahinla ama jong nam ngailu ahi jeh chun thase poi, ama joh keiho sanga pon tho joh in, keiho joh ama jong eile kikhom kit uvin na. Hichan gei chun, loipa Somang toh amani hi mun khat a quarter langa umkhom ahi jeh in. Hitin, phatseh a keiho cheng hi kakilei khom ahi. Hichun hung thase uvin lang, pon tho tin tuna kipan itauvin na. Itoh ding u hi, thagum a itoh ding u, vannoi in hiche government scheme, gel u le crore thum le li scheme ahi bou ve na. Ahin eihon Pathen sunga government sanction jao lou hilai ibol doh ding u hi. Bol jong ibol doh teitei ding. Pathen a tao jing u tin. Anom tan pang u tin. Ahi thin lai hi in 3000, 4000 kije doh sa teitei u te ti. Tunin kasei doh nom in, kei bana sei ding um jeh chun. Ka houlim la kipa kasei na chan chun ngang kate, kakipah e. Council Chairman pa konin houlimna le tilkhouna ngainom um tah ingailha tauvin, ama jal in Pathen thangvah kit uvin. Ama neo khat ka introduce pon, ama hi ihet diu chu Kuki Inpi General Secretary hi ana lha kha lou ahi. Tu chung tam seh seh ahi. Tu chunga hi keima kakichol ding ahi ta, ama chama kichol hi tu chung tam tam seh seh ahi. Aman ana poh dia chu KIC office hoi me jouse khu la Tuibong a khu inei na. Chu ama payroll na kisa lou ahi ti chu themkhat kasei nom e. Tuin chutoh kilhonin tun MPC, Mizo People Convention langa konin Pu Rama Executive Member in ama phat in peu te. Ina chapang pen kan din doh di. Tulai tah hi frontline lang kache tamin. Kuki pau ka atho tam pen kahi. Sia sia kan din doh di. MPC kiti chu eihon KIC ti tobanga Mizo ten Inpi anei na. President hi Pu Vanlalrinliana. Pu B Zodingliana, Treasurer. Pu Zuithanga, ama hi Secretary. Tuni itobang phat neipetu Pa Pathen thangvah in um hen lang. Chutobanga leito dinga ikigungal hi kipa um kasa. Lamkai ten jong itheina banga cement bag 50 ipehdoh ding atia, tun jong kachoh chai ta chu. Amen. Ni hung puhsuh ding kati le, buaina khat aum jeh in, nangho langa alah theina din a kigungal dan dan ti ta chu. Tua jong kichoh chai tan, lah jong lah thei ta, tuni jong lah thei ta hi. Chun, itobanga leido, gal lang toh chilang kivehkhom theina ding. Gal ahung le jong tui an lin le, gal an bol le, reinforce jong che thei lou di chu. Chule ibol le reinforce jong hoitah a iche thei di. Communication gap aum jong chu kichai thei di chu. Ajouva Township Chairman in ahin sei tobanga mi hi itam lou le hithei lou chu. Gal sat dinga chu, gal bol dinga chu mi itam angai chu. Tumasanga jong akho lin lin chu ahat ahi jeng chu. Akho lin lin chu nam lin ahi jeng chu. Chuti jeh a chu eiho jong in pan ilah theina lang langa pan ilah di. Ahilou le, mun chom chom a itou a, mun chom chom a ichedoh le, ihat jou lou chu. Isepai te jong in an pan jou lou. Volunteer te jong pangkhom jou lou na. A ration jong apui um jel chu. Mun khat a i um le, ipangkhom na ihat jing ahi. Chi thil hi, chi program hi, apha kasan, jou teng le jong bol di dan a um le na. Kihetuh jel in, kihetuh jel di chu. Jong kan sei thei hen lang, lamkai te nabon in kipa thu kan gen ahi. Kipa um tah Pu Rama konin houlimna ngainom tah i ngailhah u toh kilhonin ama jal in Pathen i thangvah uvin. Tuin, nute in phat nanei nom u ham? Nute phat tin koi pen hitam nute lah a haosapi mama ahi e. Amasapen in Pathen thangvahna kahin pe. Jaumtah Pu Minister Pakai Lhacha, chuteng le MPC te, chule Young Paite te, World Kuki Youth Intellectual te ahin, chuteng le Kuki Christian Township Committee, nachung uva hin amasapen pen in kakipah mama in, nangho jal in Pathen kathangvah uvin ahi. Amen. Thusei them kahipoi, kakipah behseh jeh a chu kahung dingdoh ahi, neihung vil u hi. Nute ho jouse akipah jeh a chu, kakipah uve ti jeh a kahung dingdoh ahi. Hiche, chomcha khat hin sei nge na, sa lheh jongle. Thingkangphai chan geiya ihung kibul uva, mi jouse hiche area island kah hi ajam in seltan kajam tauvin Churachandpur a. Athip den jengin. Ahile, hichea hin ka experience a katoh ho kahin sei bouve na. Chua hin, Sirou langa Meitei ten electric jong eikatpeh tauvin. Thim jeng ahi, ka gam u chu mi aum talou. Chua hin thipchan in chate phabep khat toh hin ka um uvin, jan jongle thipchan in ka um tauvin. Genthei hahsatna tamtah kahin toh uvin. Hiche lai chu kadalhah u le, hiche twigal hi front line hi jeng ding, Churachandpur chu attack ana nai kit ahitai. Hitabang dinmun condition hatah in kana um uvin. Hiche laitah a hi Pathen in nangho loi eihin peh u hi kangaito le, Nangho jouse chunga hin kakipah mama in Pathen kahin thangvah in avel vel in. Hiche tabang lei thupi tah do dinga chu cement bag khat cho jou ding jong kaum lou ahi. Mi vaicha tah, mi genthei tah kahiuvin. Ahivanga Pathen in nangho champi hi eihin puihoi khompi jal hi kakipah dan. Tun Kuki Christian Township Committee ho hi, he u jong hi, U Mang jong hi teh mama ahitan ahi. Chuteng le kapau jong hi ateh ateh ahitan ahi. Imphal a jong chu kapau ho, U Mang ho loi hi, pot thei talouva, lum jinga um ho chu, gal ahung ahile, gollhang jing kit u ahi. Agollhang dan u chu, nasa kit u ahi. Alungchang uva hi leng u ahitan. Tha jong anei tapouve. Hijeh chun Kuki Township Christian ho chunga jong nasatah in kipa thu kahin seiyin. Amaho hin nangho nalhasam ve tilou ahi. Jan hiang chu matah a advance diuva hung hung uva, eihon a chu amaho pang jing ahi. Kalhahsam dan u chu bu hon ding chang jong kadindoh jou lou ahi. Kan pute ho. Ahiloule ahcha khat nei jong kaum lou hi, pudoh ding jong kaum jou lou, hichan geiya chu vaicha kahiuvin. Hiche hi, hitabanga Pathen phatna ho hi kamu jal a chu kakipah behseh a, kahung dindoh thu ahi, sei ding jong kahepon ahi. Masang chun hiche hi kacheu le, nahet lou diu ahin, Sirou langa hi, gari a kiche a, Sugnu langa kiche a, Imphal lang kijon ahi. Hilang lhang hi kamu khah lou beh u, kache ngai lou ahi. Tua hi, hung hiti phat na, tah hi kikhang jing, island sunga chu tah hi kakikhum jing u. Boiler te kikhum dan a hi kakikhum jing u. Chua hin kong tolna ding jong um talou phat in, kei Molnom haosapan 80,000 ahin podoh in kong khat in tohpeh uve. Chua hi kache mai mai u le, ahile KSO hon school haosa ho toh kitho in ahin bol tah phat u chun, hiche lang lhang jouse hi mi vaicha gam chu Churachandpur a khu in bhara lah ding, school kai ding chu kiho dinga thil hahsa tah ahitan. Chua hin school hung kibol tan, ahile tui hung len ta hen lang hile, hiche chapang ho, nunao ho, tehse ho chu hoilanga kajampi diu ham, gal hung soh tale hoiya kasel diu ham, um thei talou hi ahi. Hichea hin Pathen in hiche ho hi ahin, eihin hetpeh u Pathen ahi na. Pathen in eihin hetpeh mama uvin, township ho ahung lhai uvin. Chuteng le Young Paite Association te ho na. Chuteng le tua jong MPC te ho kineppi um tah tah na. World intellectual hon ipi ipi eiphondoh piu hitam. Keiho chu kon ipi abol jong kihe jou jai lou, kangol dan dan u chu. Kon ipi abol min eithat diu hijongle kihelou khop a ngol kahiuve. Hitobang ho mingol te Pathen alungset na, nahon nahin panpi ho hi kangaito le kakipah behseh jeh uva. Hiche island a nute jong hi, nachung uva kakipah mama uve tia aphongdoh mai mai a kahung din ahi. Tun jong imacha pe ding kanei pouve. Chuteng le nehsah ding a tui khat jong, don ding cha tui khat jong kape jou pouve. Kakipah mama uve. Genthei hesoh te, hilanga neihung vil uva, neihung vaipoh uva, thil ijakai jouse neibolpeh jal uvin, keihon imacha pe thei kanei pouve, vana um Pathen in damsotna napeu hen lang, nachung uva phatthei naboh jing tauhen, kakipah e. Aloipa ahin, amani jong jani a phone a kakihou in, amani jong ngailutna neitah a ahung kalson jin jong, amani chunga kipana vetsahna in, khatvei khatvei cheu te. Nakhut hin dom hen tan lang ai, amani khu he. Na cameraman pa toh kho ma be be pa. Amani khu he na. Kipa amani hi lou thei lou he na. Media khang hin, media war khang hin. Amani hin. Lai het thei dingin, mun tina jong, gal lai in jong, mun tina hin chepi dingin, nam ngailut tah hin. Media pa chu chom ahin, nam ngailutna toh akop ahi na. Jong chu amani jal a kipa thu iga sei uvin tin chule, tuin achaina jong hitan tin. Hiche lai, Thanga haosapu, Pu Tonglal, ama in phat ga pe uvin tin, ama in, tuin phat ga pe, ama phat ga pe uvin te. Amen. Hi, seithem lou beh kahi. Kahi. Kigel sang uvin. Inam u kipoh ngai in, inam u kipaksan thei ngai in. Hichun kei in. Township te hi, hi tunai ha. MTC ti, MTC te. Nangho kisonpi na jal a hi, jal um. Island chang, island a um chang. Nei chapang jong. Keiho sang sang a nahon na ma kei va. Chini hi, chini a hi. Chini ho sa pu ka hi na to. Ka na. Chini chip sa langa finance ka hi. Ko ko ka hi. Amen. Haosapu sei chu agang behseh in. Keiho ja lou ding ahi. Ja man lou ding. Keiho chu ha haosa behseh ta ka bai hat te, amu na ka bai. Achu ma la pa ma hin, amu, achu sei ko ka ja lou, amu. Ta wala amu, achu sei, sei. Ama sei le, tu chunga upate, sunga upate, MTC ho. Nangho vangsonna a chu kabol ahi. Nin thop jing jing diu ahi tina ahi e. Ahuti le, avah cheng tua kingai cheng ahung kha jong le, kahung tao tao jing diu ahi. Nangho jong, lungset tah in nei na dot diu ahi tina ahi. Tin tunin, bang hen, tua hi, ichaina phat chaina diu te kina, neocha khat kei kon le kahin tamtah sei tan, sei kate. Jan la chun keiho hi kahung tao. Demo nom sung gam sunga, demo nom a, poimo dan hi, sao bi chu sei dan kati poimo tamtah hi chapang cha kivang in. Akihet jeh chun, alou thei lou hin, ngailutna nei ta a. Eima sanga, kei sanga nangho kangailut jo nahi ve keiho hin. Hia chu, akibolna chunga jan lha in kihung kalsong in, tichun tuni gei in jong, anem pen a sei dinga chu, haosa tena bu jong kahon, hon jong kathi, ata chu. Me jong kahon ta, kabol, paim lou hina. Kalunghang doh goi ni, mi kahi. Haosa te dinga lei kasem ham. Kei lemna dinga kakisem ham kati chu. Kalunghang e. Ahivanga chu kagel u le, o. Pathen in damna eipe hi chu kabol thei hi vangpha kahi kati kei na. Hichu kaseidoh nom pen chu keiho chu thupi pon. La pute pate ho ahung kha phat le. Khosung mi hon jong. Loi toh kikimu ta mi ve rong dong bang mi. I kou jong le ja jong le ja lou tete khu mi. Gal lai banga meilhon na del, i del mang tete tu ya na kha lou hi. Kalung kham mong mong. Tu jong na pil mong mong lou. Mi nu ho jong i chom lou, mi pa ho jong i chom nei lou. He nu bu na ni atam to so tai be ti. Ami chang thung le ho thali tha mai te ti. Hi chu jong bol be se. Mi mol he nu hoi mo be bul jong na kana hui a na ngam bu ne tam te ti kin ka ho ma jong na ho ji. Ni hing hi Pathen ho hi be. Hi ho hi Hindu ho hi. Christian te i chon dan a po do ngai le. Tu kal chi na le la. Na le la lou le van Pathen pa tao tao jong na chun Pathen na san di. Amen. Ta ka se. Ati di ka. Ye chun. Kidom lal kya masang ba kicha kithi di di jong le. I vet jing le. Mi chu me ti la he to. Ei chu ke hi. En chang jong kong tha tha jing he na. Ne he na. Ti lo tam ta jong kong pi pi ju ne ka he nai ta. Ye chun. Patong lal te ara se se na. Ati. Kal te ho jong hi, sa na nga cheng hon jong, ni kilungkhat diu, bol ho jong, kilunghet to them diu, kito dil dil diu he. Hom cha jong ni kilungto ta i bol ho chu Pathen jong. Chu ka sei. Ngom hin tin, chule tunia contact ka la na sunga, ka sei lhin lal jong um ding ka tahsan in, chule ka sei val jong um ding ka tahsan in he. Hiti ho jouse chu Pathen mina kingaidam u hitin. Keima, tuni, tuna ban che kit u tin program chu mipi taona, phat chaina tao kiti hi mipi hi ding hin, hiche mipi tao chaina het theina dinga chun, Upa Helthang Haokip na, Amen. Chule tunia hilai a kiminpha ho, ho lamkai ho hihen lang. Chule speech sa dinga phat kipe ho, ahilou le ja um tah Pu MPC ho hihen lang. Chule nute hihen lang. Chule Gunpi area haosa ho jong. Abonchauva, aphat cha nahung jao. Ei soh kei jiuvin jong nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in. Chule, tunin abanin che hitin mipi lunggil tah in taona nei u hitin. Taona i neina ding point u chu ken sei louvin Reverend Pun. Ahi chu thil dang a kithom hi pouvin, lei a kithom hi chu na Reverend Pun. Aman i taona ding point chu sei in tin. Hichea chu mipi lunglut tah in taona nei u hitin. phat chaina ding chun, Upa Halthang, aman phat chaina imu tin. Chun eiho jouse dinga phat chaina hin. Chule, hepa, chan um u ham? Om e. Nuten chan um u ham? Om lou. Ahi jong le, ti tante nai le, ti lang gei chu ken jong kaha mopo jou lou ti tante, ti chu, eiho tunia program va dinga phat chaina hi tante, o. Chu tao na ding, point ho, thucheng ho chu, Reverend Pastor pa in nei pe ding chu, ama phat, bon, achaina gei ama phat pe tao te, o. Taona ding ahin, amasapen point ahin. Tun chan dia, hichan, hichan thei da louvin. Pathen koma kipa thu sei te. Ani na in, natona tham tah ding kajiu hin, amun ajang, atong ding ho hin, Pathen in atao leu. Athumna in, chena itoh uva hin, natoh hi phatecha, kichai thei ding. Ei kithopi ding ho ding sa ding na. Point thum in tao. Nineveh khopi mite chu khopi suhmang lou ding, nema jong en mola tao ho hin na. Chong point thum in chi ho ding. Ageldoh in tamtah kop talouvin. Chang thum tin chun, nachang tah in eima hitin chun Pathen in ataona nei u tin. Taosena chu ba. Loupina le changaina dimset, ka Pau thengtah hingjing Pathen, tuni hin, hikom muna leirol dinga, Reverend Pun hondohna neita jeh in, Pathen nangma koma kipa thu kahin sei tauvin kahi. He Pa, nangin tuni maicham hi athona kile louva, ka pu Elijah maicham, phattheina boh a, Baal themgao ho thi gamset mangin, hichea aphamo ho jouse, hin tong ding ho jouse, nangma khut a kahin lhandoh uva, nangin naraldoh dingin nakoma taona kahin nei uvin kahi. Hichea Pakai Pathen, natong ding ho jouse nangin mangcha dingin tin nakhut a lhandohna kahin nei uvin kahi. Pakai Pathen, hichea hung pang u le nao ho jouse le, nangin a insung ho jouse uva, nangin phatthei boh dingin jong taona kahin nei kit tauvin kahi. Hung kikhen tauvin katin, ka in kalhun tokah uva, ka pu David kulpa kisun banga, kulpi a hung kisun ding nakoma taona kahin nei uvin kahi. Tu le khonung jongle eiumpi ding uvin, eihuhhingpu hatchungnung pen, Pa Pathen hatchungnung pen Jesu Christa mina kahung tauvin kahi. Amen. Tuhin Seloitha leimuna Kuki Christian Township Project Committee Chairman Pa Tongthang toh chomcha houlimna anei utin, tuni hin amaho in jong lei hi angah den jing uvin, vatlhahna toh komin hiti hin atoupi jing uvin, aban le lei sim jong achal lha jing e ti chu hetsahna kahin nei hin tin, kipa um e, hepa na phat manlu tah ti sin hol pen ei keu. Kei jong kakipah e. Hepa, tuhin thudohna langin ana lut pai jing tin. Amasapen a kahin doh nom chu ahile, hiche Kuki Christian Township Project Committee hi ipi ti hung kiform a, ipi ti hung kiset up ham ti hi, nam mipite tampi helou lai um maithei hin na. Hiche chungchang hi chomcha in seipeh thei diam? Sei thei se. Hiche Kuki Christian Township Project Committee hung kisem lona pen tah hi, gal le tol in nei phat uva hi, asunga hiche twikol tobang, island tobang a cheng ho hi, Aizawl ho hi Lamka langa bon a hung jamdoh gam phat uva hi atamjo hi, achen det theina ding uva hi i kilo dem ti pa hi, alhang sunga Kuki Chief Association Gunpi area holoi, amaho loi toh, amaho loi vaisaina noiya hi, hiche a hin khopi khat semdoh ding ahi. Amaho panpi dinga, pam langa kona, themkhat committee a gelkhoh, nampi gelkhoh taute, nam khankho ding gelkhoh holoi taute, themkhat se hin pan akilah khompi louva le amaho hi athao hat jou lou ding tia chu, hiche lai mun a hin sugnu la dei bang kilo jou tapon. Hia chun lai hin khopi hi in 1000 2000 beh hi akisemdoh jou louva ahile, hiche lai hi det lou ding mi ho hi, hilai cheng ngam lou ding, Lamka langa hung thang hen lang le, langkhat a chu, hilai a Chandel constituency sunga hi vote jouse jong hi hung lhasam ding hin tin. Chujeh a hin ahithei khat le ipi bol them ti pen pa hi, hilai mun a hi chendohna ding a hin lampi lei hi khoh pen tah ahitan. Hiche lei ho hi khopi kisemdoh dinga le hin hiche lei hi number one hoi ta chu. Hiche semdoh dinga hi khut kidoh a, committee hung kisemdoh a, keiho loi themkhat se hin tao se kahung tao a, hiche hung kisem e, kati dem na. Hung dan e. Kipa um e, leilang chan ihung pha tauvin. Ahung kiphudohna hiche Township Project Committee hi within Chandel District Kuki chate chenna seh seh ham, ahilouleh mun danga jong applicable ham tia min seipeh thei diam? Hiche pen pa hile, tua hi patna lai kibol hin, umdan tah chu, hoilai mun hijongle na, akhohna mun ahin, tu tila kana gel uva hi, hiche project pa hi, panpi thei, panpina, adarkar mun a tulai tobang a lei ho hi, mun chom a kona jong na, loi le pai pha kinei a, apanpi thei, kiholdoh thei khat le, ti. Hiche kiboldoh diu le mun danga jong itobang chance mu le bol thei, bol dem na. Hilai seh seh jong ahipon la patna nei utin veu te, amachal dinga le, amachal thei ahile bol be thei um am na. Ti lai seh seh jong ki target lou hi. Kipa um e, na target u, na main focus u hoitah in hilchenna nahin pen. Tuin thudohna aban ga che be kit tin. Hiche Chandel District a hi, eimi kho mong mong hi ijat tobang na um jou uvem ti jong in seipeh thei dem? Aban le population hi ijat tobang ihi jou diu vem ti jong hi, nam mipite tampi na het nom ding katahsan in na, nan sei thei dem? Chikah lah chu na. Ijat vel ahi dem? Nge ga. Eiho Chandel sunga ti lam na. Population a sei tho dem? Population han lang ipi ham? Hiche tua ha kidalha mong mong hi tuchung gal a hi. Kho 38. Tutoh ga het thei dol ahi. Kho 38 ho tobang hi hung kidalha pha ahitai. Hiche jouse hi anung chen theina ding ahi. Hilai mun hi khoh pen tah hin. Hia chu haosa ho hin. Hiche area haosa Molnom pa hi in, Thinglhang Phai kiti khu li khu nga ho hin. Haosa ho hin agam hi donate a, mi pia ding donate abol ta chu. Hi town semdoh ding ahi. Amaho hin anop nau. Phatecha a soipi uva Township Committee file a kikoi ta. Hia chun hiche hi ilolhin uva le, hilai khopi hi semdoh thei teitei na ding ahi. Acheng hon jong ama haosa thaneina tahtah talou na, kho kivaipohna hi behseh talou a, town a kivaipoh theina ding ahi. Haosa ho hin agam hi donate abol. Amaho signature pe uva na. Tua hi, hiche Township Committee ho khutna hi ahin pedoh ta chu. Hiche. Kipa umin, Township Committee ho khutna haosa hon hitia chu pan, lunggel ahin nei thei tau le. Akhutia hile, eiho kikah jong democracy a vaipohna hung nai lam ti tabang in ginchat um jing in na. Tuhin thudohna ga che be kit tin tua, abana kahin doh be nom chu. Ipi tile, hiche project hi na, chunglanga Sugnu lei in ijang uvin masang chun Sugnu lei ngen changa hoi in che jiu hin na, eiho kah kijop man tu na hi. Akhutia hile Sugnu lei atan jou a hi, masang in jong akiche che jing in boat abou a kitol ahi na. Chulai kah hi tu hi, ipi ti sei dia, tui nin lou lai hi jin, gari in jong apal jou in na. Ipi ti nan gon uva hiche, ga sei dinga chu government project jong hilou a na. Nan gon uva hitia hi lei hitabang lei thupi ho sem thei dinga nahung kigo nam tia min sei. Ati. Tua chu eiho hi Meitei a kona separate tau ho. Umdan chu na. Government fund siki chang darkar lou da kibol goi chu. Cha public contribution a na. Kihol hi hol lou hin tuni chana hi kasao kaso uva. Kachol tai kati lou. Kasumang tai kati lou. Tapan kila a, tahsan thei dol ho koma hi kitao hi chu. Hia chun chulai lei hi, tua kipan bep seu a. Umdan tah chu government a kibol ding le crore 2 crore 3 a do ding lei hi chu. Hijeng jongle hiche hi tahsan dol a hin Pathen tah, kitahsan jeng hi. Hahsa genthei te hi jeh uva chun tua hin eimo thagum mong mong ahi. China tong ho jong hin nikho tha kilah lou hi. Agenthei behseh le anchang ho na. Aneh ding chu pe ding. Ti kipe a. Natong ho jong hi, tamkhat kihon jong, khut kidol le le a, anchang tamkhat thah thei kithah. Hiche lei semdoh teitei na dinga hi, koi jouse sakhao kisa. Tunia jong MPC, Mizo People's Convention ten jong cement bag 50 eipeh kit u chu. Amasa YPA hon, Young Paite Association hon bag 30 eipeh u. Achaina hi poi ti chu mo jong. Hiche hi akipatna hi in, akichai chana hi pan thei thei kahung pan ding tiu chu. Miho lunglut dan dan ni. Ajeh chu hiche hi lifeline ta chu. Moreh, Tengnoupal, Chandel, boncha hiche ho hi eiho lifeline hung ding chu. Hia chu hiche semdoh lou khoh ti mi jousen het ta chu. Keiho jong hiche nampi gou, nampi thil a kagel uva. Hiche area seh seh midang kigel talou chu. Moreh zone ding ho, Tengnoupal zone ding ho, Chandel lang ho ding. Gom kei ding a hiche nampi property ta chu. Hilai dung ho, hilai dung a cheng ho seh seh talou chu. Ding jeh chu kigel khoh a, mi jong chu ta het ta chu. Tuna MPC te hung uva, amit tah a mu tau chu. Athao nom ta chu. Hia chu hiche hi tuna jong sei uva, phatah a ibol ding pan diu hi. Ti hi mo jong hin asei kit u hi chu. Khuti le aban, aban, aban a hi tua hi kisei ho jong hi. Ape ding hi mi ready a um ahi chu. Ipi jong le min itahsan thei ding a chu. Abul chu kipan ta, ta ka kipan tuna. Tuna hi pastor pun athin sua. Natoh pat thei tai. Kiti a. Tale. Atoh ding vang ta hi hung kipan bep seu nai ding chu. Practical a kitoh a kimu tin min po ding chu. Nai. Amang sum le pai thua kisei le mi tha si kijong mat le le chu na. Dihlou pai ngal chu. Tun te ka bang a chulai hin sum lakh in topi u, 50,000 in topi u, atoh diu chu khat tu. Ama vang chu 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 sum hi til boi ji chu. Amin tin i them lou chu. Hia chu thagup mong mong a hi. Bol doh ding dei ji uva chu. Cement hi tua hi bag 50 hung ta le. Hiche uva chu bag 50 lhung ta chu. Ajeh chu apoh ding a chu muna hol in gari thao kipoh doh a kilhun sah chu. Sum lakh 1 in pe hon lang le kipei le na chu 10,000 bek sumang kit ding chu na. Chu ho ding jeh chu thil a material a kithum a, amon jong ihung thah piu. Kipa ume. nampi property, nampi gou khat ahi ti chu hoiten nan phongdoh in. Akhuti ahile, leimin jong hi kisemdoh nailouvin na. Leimin jong nana semdoh man kit tauvin. Seloi tha. Chi seloi tha kiti Seloi tha. Ipi meaning dan a nasem ham ti chomcha in sei thei. Agam min hi soh se. Hiche area hi masanga tua min thah thah sei vang, ipu ipa te chun seloi tha te ne chu. Hiche area lah dong na. Gunpi area. Gunpi area. Tua Gunpi area ti chu. Tua khonung teng le chi ipu ipa te na sei seloi tha ti chu. Hung tha hin kit ta chu na. Tin ta le min. Hoilai mo seloi tha lei chu he. Ti le het jing ta chu. Lenchonghoi lei kiti tabang a na. Seloi tha lei kiti le min. Oh, in between Molnom le ipi ta cha he. Molnom to Kholmol kikah a lei chu hi ti het jing ta chu. Chu seloi tha. Min lui khu, gam min he. Tua vang chu kijang talou na tha pho do. Alui chu. Kipa umin, leimin jong hi angaimo be hin. Chusang chun Lenchonghoi lei kiti hen lang le. Prefer jun lai mai thei. Hijong le Lenchonghoi lei jong aum tan. Tuhin abana ni che be kit in. Chi lei hi themkhat nana semdoh tauvin na. Kei mu dan in. Nasem uva jong hi ko hi titi kilai ho, vadung kikhuh ho hi. Tuchan geiya hi kei mu dan in. Phachom thimpi lut dei tan, ijat tabang hi lut jou tam ti anin sei. Hiche hi angka kikoi behseh lou chu atamjo hi Molnom haosapa lamkaina ama hin atohdoh tabang ahi jong chu. Hiche Molnom haosapa Pu Tonglal hin na. Atamjo ama tohdoh ahi jong tabang bou chu. Kihon na kithop ya na. Tuchan a hi. Ama hapan na ti di chu. Ai mi ho particular tai ga pachat da le dang hon nop mo sa jin tin na. Kisei nom hai jong le, alhang pe be na le man pan ala ai su. Kipa ume, tuchan geiya Molnom haosapu in jong, chilai lei keu, lei keu keu hilouvin, masang in jong na, keiho jong kani kimuto jing in, apan la na hi, anasa in haosa, hiti ngel ngel le, gamsung haosa kivaipohna na chu gamsung, ani khangtou ding ahi tin jong katahsan in, tuhin thudohna abana ni che be kit in. Tua hi chi lei hi project ijat dinga nagon u ham ahilou le. Ipi ti planning, ikhat chu iga gel a hile, plan umlou a chu imacha hithei lou ding ahin na. Hijat dung in hung kichai jou inte, hijat dung lut jou inte ti ho hi, nanghon jong mindset lungthim a nakoi uva, nagon u ahin na. Hiche chungchang a ichan geiya kigotna nanei uvem ti anin sei thei. Hiche hi, tahsanna a kikalson chu, estimate chu kibol lou hi chu na. Tua hin haosapu in agel a hi ama hin special contractor ma hile. Ama past experience tamtah umin. Hia chun ama engineer hin akibol chu ta chu. Asum ijat lut inte ti hi estimate hi kibol deh lou. Akitam, thil akitam mo a, panpina akitam mo le, alen diuva hoi da bol ding. Khutia chu gel tabang a chu panpina kiha mol uva hijongle, jo teitei lam, dodoh teitei ni dinga chu. Hiche chu. Sum akitam mo a, panpina akitam mo le, aphat diuva, alen diu, achah diuva bol ding. Akhuti lou a hijongle, thi khao vo a lem diu le na. Ti hi chu. Hia ti estimate kinei deh lou hi chu. A source pa chu iti hung ding ham na. Hi dungjuia chu chat lou, cha lou ding ti ahi chu. Tua hi khom hi kisung ta chu. Kisung ding ta chu. Khom hi lui a gate vel hung kisung ding a. A khom chu um phot hen lang le tui tam masanga. Monsoon na masanga hi. A khom chu semdoh ding. Tin ta le mipin ven tin, ei, chi kia jong hi kia hen ti thei ting le. Ti chu, mipi challenge bolna chu ti ta sei dinga. Eimo own source a kibol ta na, government kichang pang lou dinga. Kivel ha ta chu. Nam ngailu ijat um am, thil kho, gel kho ijat um ti pa chu. Amu jousen, kia hi tin ti thei ting le in. Amo deidan khat chu na. Akisemdoh le amu jousen jong a tina chu. Hiche chu mipi thanopna challenge kibol sa ta ta. Kipa ume, tulai tah in Manipur government koma khun ga kisei hen lang chilai lei semna dingin hijat jat project kagong uve, nin kithum uve kiti le, i galmite koma khutdoh ga kibong nalai ding. Lo chu na. Chu mala chu tua hi asuhboi hi chu. Tamtah hi boina hi um hi chu. Ahivang chu boina ho hi, eihon iche ngai kichepi gal lai hin na, war footing tabang na kigel e. Kichepi chu, Kuki te lungchang chu kichepi ta chu. Hichu hin tin ta boi lou hilou chu. Tua hi boina ho hi kajo ta chu. Assam Rifle CO ho loi jong ijat hung kham tam, sepai ijat hung kitol lut tam, kineng hi chu. Aban a DC in jong akha hi chu, kineng hi chu. DC in akha chu, notice order report. Tua hi kibol hi chu. Mipin ahet soh kei a. Ahivang kichepi in tua hi thip ta chu mo hon. I kiloi jong le thei tapon ti het di a. Jong thing ma hi, i pan ji uva hi. Alung dong ti ve ta, tua hi aboi um cham talou. Tuhin thudohna khat, thudohna ni chal be kit tin pa. Tua kan doh nom chu chi gun hi na, ga sei dinga chu leina togot nau na project gun na lai tau hi vadung neo ahi poi na. Asao, asao jing le, asao, asao jing na lai in. Hitabang hi eimo in, eimo machama tuni chan gei a i kisemdoh kha nailou hin. Eiho Kukite history a ding. Kukite history a dinga jong amasapen jong hung hi nalai di hin na. Government jao lou a, i construction bol. Akhutia hile, akhum hi ijat tabang dinga na gon uva ahilou le, ichan gei a lhou dinga nangho in ginchatna na nei uvem ti nin seipeh thei dem? Di ta khum get chan vang chu, ki project chu. Khum get tun teitei ding, tua hi aneopen a hi 407 gari lheisah tei ding. Apoh jou ding, ti hi chu. 407 beh chi ding. Chaka 10 na. Keng 10, keng 16 kiti ho chu. Vang chu boi hiu di chu. Ahin chu, ahi thei chan a chu, alenpen a chu 407. Tata neo khu na. Chu beh lheidoh theina ding, mu jou ding. Kipa ume, tuhin achaina lang ni mano ta tin, tuhin achaina ding thudoh khat na ga dong kit leng. Tuni kho a hi nam mite tampin eini kihouna hi ahin vet ding ahin nai pa. Akhutia hile nam mite hetsah nom na nei a le chomcha message tabang ahin pepi thei dem? Aphai. Nam mite ho koma ka tepna nom ting kate. Hilai kibol lona pen ta hi ajo khat le. Agam sunga cheng ho seh seh dinga i gel kha ding u hi, adih pon phamo kasa in. Hiche hi lei hi nampi dinga gou lentah khat ahi ding hin. Ho lifeline, Moreh lang ho, atah le Chandel lang, Tengnoupal lang ho jouse kilamlhahna ding u, bona, Kangpokpi lang chana dinga jong na. Manchah thei dinga hi kigel hin, plan hi sao tah kivei chu mipin jong ithei le hiche hi. Government sum le pai, kithum a kihol a kibol ahipon, kithumna eipeh lou diu hetsah in. Hia chun eima mong mong in itohdoh uva, eima own source a hi. Boldoh teitei na dinga koi jousen panlau hitin, kitilkhou hitin. Ahepha jousen chulai hi, inam a dinga kibol hi, thil poimo tah ahi ti hi kei asoh kei uva. Koi tobang engset thangset na mihem chu sei thei lou hin khat na tol khat chun ti chu um mong mong hin. Hitobang lunggel nei um jongle tuna pat ngau hitin. Hilai hi iboldoh tah a sin Pathen koma tao pum hin, panlau tin taona hin geldoh ute. Ti hi kasei nom e, katem nom nam mite ho. Kipa ume. Tuchun Pa Tongthang, Kuki Christian Township Project Committee Chairman toh kihoulimna ini nei tauvin, amaho in gamsunga Chandel District a Kuki chate chenna gamsung jouse a hi itobang town planning anei uva, ichan geiya tohgon anei u ham ti jouse chu ama kamchang tah in ini ngailha tauvin, ama jong Pathen in phatthei boh hen lang, Chandel District a Kukite township planning jouse u jong hung lolhing tei dingin Pathen in, Kuki chate phatthei boh tahen ti chu, kahin seinom ahi e. Tua hi, hiche TC Network ground report na hi aban neicha vatlhahna ini nei diu, aban le Chandel District a Kuki Chief Association Gunpi Area Chandel District ho toh jong kihoulimna ini nei kit nalai diu, ini nei kit nalai diu ahi e. Tuhin Gunpi Area Kuki Chief Association Finance Secretary Pa Tonglal toh kihoulimna anei nau hen. Amasapen in Pa Tonglal hi khatvei nam mipite angin kaga seipha nom in. Ama hi gal kipat til laiya pat a chu hitia hi tehse ti di jong ahipon, alhang mihon tehse gunda jong ati jiuvin. Nasatah a amun a pansa hitia hi galkap ma jong pang, aban le neh le chah supply a jong pang, ima jousea pan alah jing, alah jing jou kei nunga jong tunia hi, tunia hi Selloi Thah lei semdohna dinga jong hi aman jong nasatah a pan alah kit ahi ti chu amasapen a hetsahna kahin nei hin tin, tuhin ama toh chomcha kihoulimna ani nei u tin, kipa ume, hepa naphat man u ta TC Network in ipi. Pa me. Tuhin thudohna langin ani lut pai jing tin. Hepa tua hi na, iga sei ahile, hiche Chandel District ho hin Sugnu lei, Manipur a dinga Sugnu lei hi asaopen loi in ani kihen, masanga chu Meitei te toh iman khom jiu ahin na. Hiche hi phum jah jah thei lou dinga um hitam ipi ti ham. Sugnu lei iti pau hi eiho hin. Sugnu lei itiu le, eimi ho lei a ina kilah u ahin. Agal lang khat chu Kakching District lei ahin, akigalkai le. Alang khat a kiche le, akigalkai na lai tah khu Bishnupur ahi jingin. Churachandpur te le Chandel te hin, tuni tokah hi, ihahsat jeh uva, lei khat jong ina neilou lai ti kaseidoh nom in ahi. Akhuti ahile, masanga chu, hiche Chandel District a hi, eimite chenna ho a hi, Lamka toh kijopmatna di lei ho hi project ho nani gon kha lou ham ti ham in seipeh thei dem. Hiche isei le, mipi chun mun ni mun thum a purpose a kibol jing kei nai. Ahin, eiho hi, ivangse ihiuvin. Ngal langa um, kiti umin. Langkhat a um ti inei uvin. Ahi chu chu kihou thei lou le. Public in imacha tha ana kinei lou jeh a, tuni nikho a hi, lei neilou a kium kha ahi ti jong kaseidoh nom in ahi. Kipa ume. Khuti le hepa tuhin thudohna ani jom pai kit tin, tua kahin doh nom chu. Tuni kho a hi, nangho iti diu ham, Chandel District a, Gunpi area cheng eimite Kuki chate hi island mong mong in acheng tauvin na. Ihung dinga hijong le, twilet lai le chun, konga kitol ahin, tu phat na hi, vadung hung kipal thei bep ahin na. Chutabang hi, masanga chu eiho in, eimo le eimo own source in kigong le ti hi, nani geldoh kha mi ipi ti ham ti hin seipeh kit thei dem. Hi, sai, langkhat a chu sei le, hiche gun a galkai mi hi, Churachandpur bou galkai hin, Chandel hon galkai na kinei lou hin, a importance kana hepouvin Chandel lang hon. Deh den Chandel langa cheng hon. Kei jong hi kum 30 lang tabang ka galkai lou ahi bou ve. Ipi ham tile, keiho hi, Chandel mi ho hi, DC office kikai le, Chandel a kikai le, secretary kikai di le, phai ahi jeh in. Churachandpur lang importance public in kana ha nei lou jeh uvin, chu hita. Hiti tabang dinmun a chu ina kicheng kha hin. Tun gal ahi jeh in. Atamjo, ikipe taru chu Lamka ahung hita jeh ahi. Tua hi, mi jousen important hi, kei le hipong katin, Moreh tokah, Tengnoupal tokah, imipi ho jouse hente ti kagingchan. Hijeh a chu themcha khat kan seidoh ahi bou ve. Kipa ume, mi tampin jong ihet lhon ding ahin, masangin jong einin houlimna ini neikhom lhon tan na. Masang jong chun alhangpi naseidoh in, hijongle tu chunga chun kathu jah dan chun, notice kisan Manipur government in ahin so kit in na, lei nasep thei lou diu ahi tin, ahin mauvin, sotpi tah nani boi uvin. Hiche ipi tin boi hung kipan a, ipi tin na solve thei uva tunia hi lei sem dinga tuni kho ngel ngel a chu athah beh a inauguration kibol kit ham ti jong nei seipeh thei dem. Vangphat umtah le lungset umtah khat chu Kuki Christian Township ho ahin, WKIC ahin, hiche order kimu mu chun akithot in, Lamka hung kidallut in, chuchule Kuki Inpi Manipur te ahin, Kuki Inpi Legal Cell pa ahin, inam jouse hung kitho in, lei important akihet jeh chun, keiho Gunpi Area Chief Association ho sangin, inam in ahin puhnat jal jeh a chun, DC pa in tua hi imacha sei taponge ti, Army Major pa koma ahin sei kijah phat a chu, tunia hi hiche tabang kin gon ho hi hung kigong lha thei ahi ti kaseidoh nom in ahi. Kipa umin, eiho Kuki nam sunga CSO, civil society organization chom chom in pan nani lakhom uvin, nani kithokhom uvin, eiho ona ikisem diu hijongle, tuni khon kisem thei dingin iumdoh kit tauvin. Akhuti ahile na hepa tuhin thudoh aban nani che be kit tin, hiche project hi itih chan a jo dinga hi, lang Chandel District Gunpi area ahin, Township Project Committee ho ahin, itih chan a jo teitei dinga project nasem ham ti jong nei seipeh thei dem. Lhani sung a hi ijo teitei na diuvin, Pathen ahin, mipi hin, pangkhom ulen, lhani sung a ijo diu ti katahsan in ahi. Hichu lhani hung val le tui hung len ding ahitan na. Tui let masanga chu ikijopmat soh kei teitei diu ti hi Pathen koma hiche ikihouna ngai jousen Pathen koma taona toh hin tho hen, kithopina kingaichat ti toh kaseidoh nom in ahi. Kipa umin tuhin thudohna aban che be kit tin. Chulai lei hi, for example a chu hung kisemdoh tahen lang hile, Moreh lang hin mun tina kijopmatna hung um dei tan. Akhuti ahile, eiho Gunpi area toh Lamka kimatna hi adang aumpon na, leidang noi langa khu akipalna aumin, hiche Moreh jotna lang lampi a khun mun tinin, thu kijah danin nam sepai hon tax alauvin na. Nam sepai tax la ho khu hung kichonto diu vem, ipi ti dem tiang nin seipeh thei diam? Nam sepai ho tax lahna lang ho vang chu ahithei chan in vang Gunpi area Chief Minister kadei dan u chu ahile, eiho le eiho kah in tax kila lou teitei in, ichena ivanau hi kibol u hen ti hi kadeisah ahin. Amahon jong kei deisah hi, deisah u le ti hi amaho koma kataona ahi. Khuti ahile, nangho Gunpi area in lei nasem uva le, amaho khel a chu nanghon tax nala diu vem tia nin seipeh kit thei diam? Tutokah in Gunpi area mi ho lungthim a hin mipi ding bou kagel uvin, tax lang ho hi tutokah in VV kanei ho, area sunga VV kanei ho jong tutokah in tax khat jong adong kha naipouve ti toh kaseidoh nom in ahi. Hiche tax alah u iti thu hi Gunpi area sunga vang tax khat jong kila lou ahin. Hiche tax hi hal a i volunteer ho ahilou le, koi hon alah ahile, Chandel gam hi a danger dan chu ipi ham tile, border a pat a khu gomtah a Chandel langa thil akipeh uva ahile, abon a ipel kit diu ahin. Hichun pel phat le igol lang ho dinga tax chu la dauvin kati poi, lau jongle nem lau hen lang, lhom lau hen lang, mi jouse phatah a hile ti kadei uvin. Gunpi area ho chun achuti lou le Chandel langa thil ivon jouse chelha ding dinmun inei uvin ahi. Tu beh khat jong chun Chandel langa Pangal hon thil tamtah alauvin, hilanga Lamka an polut phat u le, pung 6 ajot nau chu Chandel a jot uva ahile 4 hours tobang ajot ahi jeh in, ithil jouse u hi, ithil jouse u hi atamjo Churachandpur langa hung talouvin Chandel langa jot ding dinmun a ana um khan ahi. Hiche tobang ho hi, eiho VV ho hihen lang, nam sepai ho hihen lang, koi hijongle tax hi khenem u hen lang, eiho gam a eiho hi ha cheu le ti hi kadeisah in ahi. Kipa ume, tax lah dan u jong hi a system hi dihsa lou, nam mipite alhangpia 99% in dih asah lou dingin katahsan in na. Chujeh a chu chungchang jong kadoh ahin, thil phalou hi abana ijom be nalou diu hi deium kasah jeh a kadoh na ahin. Tuhin thudoh aban ana che be kit tin, tua kadoh kit nom chu ahile, chulai hiche Seloitha lei hi na. Chi lei semna a hi dinga hi labour hi ipi ti manage nabol ham tiang min seipeh thei diam? Tutokah dinmun chun Silchar a pat in mistri jong hi, engineer jong hi khat kikoi a, ama in igai u ahin, loi le pai hon thangvah in peh uva chu tutokah hi khom 12 kikandoh in. Khom 12 kikandoh in, aban kit in, labour permanent a mun a um ding hi 20 tobang arrange kibol in, adang sese hi Tuining lhang, Sangaikot lhang, volunteer ho hihen lang, achule Gunpi a volunteer ho jongle kithokhom a sun jiji ding. Anima hi amun a neh a ti hin labour lang in sum kiha sulut nom pon. Material lang joh hin mipi koma hatah a kitao ahi ti kahin seidoh nom in ahi e. Kipa ume. Akhuti le hepa alhangpi in na, thudoh khat naga nei kit leng, injo a Township Committee Chairman pu toh kakihoulim a chun, tuchan a hi nang hatna jal a kibol jing nalai ahi e ti jong a foundation hi ahin seidoh in na. Akhuti ahile chi tuchan geiya chi lei semna dinga na expenditure mong mong hi ijat tobang iti dem ti jong hi, mi tampin ahet nom ding katahsan in, nin seipeh thei diam? Pathen lungset in nikum chu in kana sa in, thimo phabep khat kana nei in, farmer ding thing kana nei in, ajol ding ipi ding jongle themkhat ana kinei kha in na. Chulanga chun lakh 3 lakh 4 ti ho tabang hi ina umsa tabang ana hi kha in. Chuche le eima gam a Nelkori gam a kinei in, kei hin nel jong kajoh kha lou ahin, Nelkori gam khat kasem in. Chi lei kido tokah a nel diu at sese eima kori a lo ding. Aloman kipe jongle anel hi free hi teitei ding ti. Ahi chun mun dang a kido sanga chu akheh ding ti ahin. Hiche lei kidona tekah banga chu lamkat banga chu in khat crore 1 lut a kisah ding le, hilai mun a hi 45, 50 noi lang a kijou ding dinmun jong aum jeh a chu ti jong kasei doh nom in. Adeh a chu tutu i dinmun uva hi eiho dinga hi chena ding mong mong lampi neilou hi hilai tilou ahi. Noi lang a tia tahsimna nom u khu ademna aseisetna kasei poi. Hiva pat a amun kaga phah uva, hilai mun kaphah u le Lamka kapha jou tauvin keiho dingin. Ahile Moreh a pat hung ho jong hoilanga pat Chandel langa bel u hoi le, chulai mun chu kaphah u le Lamka hi abang holoi vel ni apha, vel ni kipha soh kei tabang dinmun ahi ding jeh a chu amahon jong phatah in bol uvin tin, kana hong ho Sajih lang ho dinga phatna dingin keihon jong gunpi ding ahilou le kivena dinga phatna dingin hoitah in kibol uvinge ti hi hoilang lang mun a cheng eimi ho jongle eiho hi ipha pouvin, khat bol khat ikiseiset touvin, khat bol khat ikidem touvin ahi. Le hi mun som a um jongle akhoh poi ti toh kasei doh nom in ahi. Kipa um e, sei dinga lom tampi nan sei doh tan, tuhin kihouna achaina lang ani mano tatin, achaina dinga kan doh nom chu, tuni khoa i kihouna hon hi nam mite, jat nam miten, mi tampin avet ding ahin, amaho het dinga hil nom, sei nom, message pe nom nei le chomcha nin pe thei diam? Kei hi, kahina mong mong a interview jong nabol ngailou kahin, houin jong hakai lou kahin, mi koma kisunem behseh lou mi khat kana hi ahin. Ahinla alou thei louvin namgal in eiphat uvin. Kataona lou ding tehse kom jong kataovin, chapang kom jong kataovin, kachate lenga jong kataovin. Kithopina bou kangaichatna tao kahin. Hiche hi ipi nam tile, keima dia tao a kakisim lou a, inam diu a tao a kana kisim kha jeh in, kabol lou ding tamtah jong kabol in kahi. Ahin, eima ikisuhnem uva, eimahon igam ingailut lou le, koimachan igam u ihu pouvinte ti toh inam sung uvin kasei doh nom in ahi. Gamdalha ho jong, Chandel mi hihen lang Sadar jongle, igam igam a kileu hitin, igam igam u chu eimahon kakisim phat ding tai pan lou ahile, koimachan hung sempeh pouvinte ti toh kasei doh nom in ahi nam sunga. Kipa um e. Na phat manlu tah ti sin ni ati ni pu. Tua ihin kihoupi u hi, Pa Tonglal, K. Molnom Haosapu ahin, injo langa ama themkhat introduce in ibol ba vang uva chu, chi ama hi kikap to lai tah jong chu, jam lou a ina pang a, boina lai jouse a jong, ijakai thah a jong pang le a, ama hi langlhang a hi, tehse gunda tia jong kihe ahin, tuni chan gei a, Meitei gal a, deu lou a, nasatah a pan alah jing jing ahi ti jong chu, nam mipi te anga kahin hetsah nom hin tin, hijongle aman tuni khoa dinga adeipen, angaichat pen chu nam mipi te kithopina ahin, tunia ama natoh, amaho natoh hi ahile, ama personal a ding hilou, ajat le anam chankhompi ho ding, keuseh hilou a, eimite Kuki chate jouse kijopmatna ding ahin, chulai hi khohsahpeh teitei utin, chi hi vil jing utin, ahilouleh nang le kei in peh ding imacha inei lou a jongle, amun beh hi ga kive thei ji hen lang, ga kitil tilkhou nau a jong ga kinei thei ji le, tuni khoa hi Chandel district a eimi chate, Kuki chate chenna a kaumna a pat a kahin sei hin tin, tuni khoa dinga TC Network ground report na ini vet thei chan u, hichan chu hitan tin, TC Network ground report ve jouse avel in nachung cheh uva kipa thu kahin sei e.